Сөлүүкүн кэпсээнэ Дьэ, бу сөлүүкүн тахса бириэмэтэ бэрт сонун буолар. Тыа сиригэр олорооччу сахаларга бу бириэмэҕэ бары олох туһунан арааһынай ыалдьар-сүтэр, киһи-сүөһү тотор-байар тустарын билгэлээн хаалаллар. Холобур, маннык билгэлэр баар буолаллар: таҥха иһиллиир, бүргэ сүүрдэр, этэрбэс хаамтарар, кут тутар, таас тардар, уу тоҥорор диэн. Бу билгэлэр барылара бэйэ-бэйэлэрэ тус-туспа толкуйдаах буолаллар. Мин манна таарыйа кэпсээри гынабын бэйэм таҥха иһиллээбиппин. Арай биирдэ Саҥа дьыл үс хонук ааспытын гиэннэ Сыылба Дьаакып, ыраах Лэкиэс, ол гэннэ мин буоламмыт кистээн сүбэлэстибит. Аны түүн таҥха иһиллии барыах буолан. Дьэ, эһиги кимиэхэ эмэ кэпсиир буолаайаҕыт, түүн утуйбуттарын кэннэ уоран барыахпыт, диэтэ Сыылба Дьаакып кырдьаҕас киһи быһыытынан. Дьэ ол курдук сүбэлэһэн баран тугу да билбэтэх-көрбөтөх дьон буолан киэһэ утуйдубут. Онтон бары утуйбуттарын кэннэ, киэһэ уот холобуругар биһиги сыылан туран таҥнан таҕыстыбыт. Ээ, бэйэ эрэ, аны иччитэ чөчүөккэ батыһан дьээбилиэ, үөт түрэҕи тута сылдьыахха баар, диэн баран Сыылба Дьаакып дьиэттэн үөт түрэх тоһоҕоһун таһаарда. «Хайа ханна барабыт?» диэн ыйытта ыраах Сыылбаттан. «Бастаан Саабылаах балаҕаннарыгар барыахха, ол гэннэ ойбоҥҥо киириэхпит буоллаҕа дии. Чэ, эһиги туох эмэ биллиэх буоллаҕына саҥата суох иһиллээн олорорум. Баҕар, холоон көрөөрү соһутуо» диэн Сыылба аргыый аҕай истэн турара буолуо диэх хайылаах. Дьэ биһиги Саабылаах иччитэ балаҕанныгар кэлэммит үс түннүккэ илиибитин уган турдубут. Мин сүрдээхтик куттанным. Мэлдьи билэр-билэр малыыппаларбын ботугуруу турдум. Өр соҕус туран баран тулуйбатым, ыксаан улаханнык сөтөлүннүм. Сыылба Дьаакап сүүрэн кэлэн кыыһырбыт киһи быһыытынан «Туох буолан хахсааттаатыҥ? Дьэ саҥардыы биллээри гынан эрдэхтэринэ Кэбис барыаҕыҥ, ойбоҥҥо, диэтэ. Дьэ биһиги ойбоҥҥо чыыкынаһан тиийэн ойбону тула суорҕан саптан сыттыбыт. Мин тугу да истибэтим. Арай тары сиэбит ыт курдук дэлби титигирээн бабыгырыы сыттым. Өр сытан баран бардыбыт дьиэбитигэр. Бэйи, манна иһиллии түһүөҕүн, диэтэ Дьаакып. Эмиэ түннүк анныгар сыппахтаан баран дьиэбитигэр киирэн утуйдубут. Сарсыарда Боско остуолга чааскы тарҕата туран ыйытта: «Бөөлүүн хотоҥҥо ала бургунас быатын быспытыгар киирэ таарыйа көрдөхпүнэ эһиги оннутугар суох этигит, ити ханна баран сырыттыгыт?» диэн. «Ээ, Саабалаах балаҕаны барыһыртыбыт», диэтэ Дьаакып дьаайа-дьаайа. «Көр, ол былыргылыы быһыы буолар, дьэ тугу көрдүгүт биллигит?» диэн ыйытта Маарыйа эмээхсин чайын иһээри олорон. Ээ, сээкэйи иһиттибит да, дөссө истиэ дьону ити киһи сөтөллөн хахсааттаан аанньа иһитиннэрбэтэ, диэтэ хомуйбут киһи быһыытынан Дьаакып. Ол эрээри дьэ бу Саабалаах бэрт иэстээх дьоно эбит. Дьэ ол тугу иһиттиҥ, кэпсээ эрэ хата Дьаакып, диэтэ Боскуо, чаанньыктаах чэйин кута-кута. Арай түннүккэ илиибин угарбын аҕай кытта сып-сылаас түүлээх илиилээх киһи кэлэн дорооболосто. Ити гэннэ биһилэхтээх дьахтар сүөгэй иирдэр тыаһа баар. Бэрт элбэх кыра сүөһү ыырааҕын тыаһа чачыгырыыр. Ол эрээри кэтэҕириин диэки хаптаһан суоран лабырҕаттылар. Бука аҕалара оҕонньор эрэйдээх бокуонньуктаары гыммыт эбээт. Хаптаһан тыа мин эмиэ истибитим диэтэ ыраах Лэгэнтэй, бүлүүһэлээх чэйин үрэ-үрэ. Ээ, бука киһи кэпсээри эрэ гыннар хабыргыыгын эбээт, оттон мааҕын тоҕо ньимиликээн буолтуҥуй? диэтэ Боску мөхтө ырааҕы. Дьэ ол кэннэ диэн ыйытта Дьаакыптан. Ол кэннэ дьон кэпсэтэн эрдэхтэринэ ити киһи сөтөллөн быһа сытыйан мэһэйдээтэ диэтэ Дьаакап. Аата, кыана да түспүт буолбатаҕын. Чоол оҕонньор барахсан өлөөрү гыннаҕа. Ол иһин сотору-сотору таарымтыланар буолаахтаабыт этэ. Ээ, бары ол курдук лүөх муҥмут буоллаҕа, диэтэ ытамньыйа-ытамньыйа Маарыйа эмээхсин. Ити кэннэ ханна сырыттыгыт? хаба тардан ыйытта Дьаакыптан Боскуо. Ээ, ойбоҥҥо сырыттыбыт да буоссалааҕы билбэтибит, диэтэ Дьаакап. Арай ойбоҥҥо тиийэн сытарбытын аҕай кытта биир киһи атаҕын тыаһа лиһигирэччи хааман кэлэн мууһунан бырахта биһигини. Ол кэннэ сүтэн хаалла. Быһыыта бу дьон бука. буокастаатылар. Дьэ арҕаа ыал диэки ыт бэркэ үрэр, ынах бэркэ маҥырыыр, быһыыта киһи буолуох барахсаттар. Онтон Өндүс оҕонньордоох диэки туох эрэ улахан тыас тыаһаата, барахсаттар хайдах олорор буоллулар. Ити кэннэ от тыаһа сугунаата, бука аны айан от үүнээри гыннаҕа буолуо диэтэ. Мин эмиэ ол курдук истибитим диэтэ ыраах, кини да билбит киһи быһыытынан. Ээ, ол туох сүрэй, Өндүүс өлөөр гыннаҕа дуо, арба даҕаны кийииттэрэ Мааппа ыалдьа сурахтааҕа, аны ол барахсан олбу буолуо, диэтэ эмээхсин өрө тыына-тыына. Ити ыккардыгар кыра уоллара Дьөгүөссэ ырбааҕынан тахсан киирдэ. Ол киирэн баран холумтаҥҥа ыттан туран эттэ: «Ийээ, мин бэҕэһээ киэһэ сэргэ төрдүгэр хаар куппутум, онтукабар турба сыырааҕын суола баарга дылы, ити кэннэ сүөһү түүтэ хаалбыт, Ол туох битэй?» диэтэ үөрбүт киһи быһыытынан уокка эргим-ургум тура-тура. «Ии, биэбэкээм сыыһында, көр, тукаам, ол үчүгэй буоллаҕа дии, кэнэҕэс баай киһи буолуоҥ, сүөһү-ас ииттэр буолуоҥ. Чэ, ити дьиҥ чахчы буолар», диэтэ эмээхсин сап хата олорон.